ken kuana awan ti daduma ni Jesus ti sungbat amin ngarigrigat malaksid pay ken kuana awan ti daduma amok adut sa lutsud taunek ti panunot mo resulta ti dismayan tal na di mabirukan kaputi na palagas nga di mo malipatan ngem may salang ti ibaga ni Jesus ti sungbat ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid pay ken kuana awan ti daduma ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid pay ken kuana awan ti daduma amok nga dati bantay kasla din makalayan amok nasib nga tangatang mo kasla nga di agini nubilang man madimam mo ti sao ti Dios kuno ket nulok tam tatusum ipakita ni Jesus ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid pay ken kuana awan ti daduma ni Jesus ti sungbat amin nga rigrigat malaksid pay ken kuana awan ti daduma Kabalim ka unay agyaman na Jesus iti amin apitik puso inikan na kibiyag ko isa umang silaw kanya inikan na espiritu kenam na mati inagaw inikan na kitalgen ikararwak na pluwantan na sikat mangipapaay amin ama sa puko Jesus na imbaga Jesus na imbaga unay awan pagbut nga taadaan tita presensya Jesus na imbaga Jesus na imbaga unay agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso agyaman ak Jesus iti amin apitik ti puso
adat mana ngajak kamu adat lugar ngajak na pana ngemti maysa ngamukunan ngani Jesus isut ada ditoy puso ti Dios pudno unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti ayat na dakkel unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti Dios pudno unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti ayat na dakkel unay ti Dios pudno marikrik na ditoy puso ti Dios pudno marikrik na ditoy puso. Kakabsat ko nga Kristiyano, agpatpatuloy kayo, papig sa inyo't pamatiyo, taumayan ni Jesu Kristo. Nagitirig-rigat yu, bet ano sanyo, ay, gagangay pag-imbaganti umili, tapno adudan tu di mapili. Dagitirig-rigat yu, ket ano sanyo, ay, gagangay nangami.
dagiti dumegen kuana taadan tutigun gunaenda datayu mamakunangan anak na sa pulentay ti Diyos nga ingingana taiti presensya na ketdakel una ang liwliwa ken mangan andingan ti Biblia isut ibagbagana ket awan nagbaubaliwana nagasat dagiti dumegen kuana taadan tutigun gunaenda Ibiyag dito'y lubong agpatinggan saan ang mabayag mapukaw da ngem ijay gloria ket biyag nagnanayo madamdamay sunto ti pagtaengan di ka maupay ikagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu-Kristo tati gungunam agururay ken ka di ka maupay no dagiti gagayem upayen ken bayan daka ngem ti Dios kunana di kantu bayan ay wanan ka inggana panumpalan ika maupay ikagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu-Kristo tati gungunam agururay ken ka ragsakem ket ti panagserbi ketong palen ti bilin ni Kristo taas si degen ti ay na nga mga lakadagiti iglesia na di ka maupay ikagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu-Kristo tati gungunam agururay ken ka di ka maupay di kagsano amok na ragsak ti pagtungpalan agtuloy ka ken Jesu-Kristo tati gungunam agururay ken ka
Dal daw nga agbasbasol ka, agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, umadang kan tapod no nga dalan. Talikod amday tapag basbasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsakan. Kunam nga si kaket Kristiyano, ngem tibiyag mo na punot gulo, panagbalbaliw met tinapanunot mo, ngem di mo amuno kasano. Dala ka lang day tagayen, ipa kong babam day tabagin, nersus ti asid kam, tsikayat mo ket maalam, ket abiyag mo mabalbaliwan. Agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, madang kan tapod no nga dalan. Talikod ang day tapag basbasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsakan. May nga aldaw ket sumamo ka, isang wanan tinamarswaken ka, husgaan at aramid mo ibagan at pagturungam, isu nga agpanpanunot ka. Agpanpanunot kan sakbay nga mala daw ka, madangkan tapod no nga dalan. Talikod amday tapag basbasulam, mabiru kam tipod no nga pakaragsakan. Isu nga agpanpanunot ka. Eskwela nagaduti kuwarta, inteda tatangken inang emjak amut pangigas tuwa. Inusar ku ti barbar kada, ininong ken salsala, tinggana nga nabartek dakit awanen ti kuwarta. Nagikatak ti eskwela, adut nagtuturunga, ijayak nga naisagmak na ngalaak ti problema. Unak nu awan namnamak, nga masulbar ti problema, kem ti Dios nagsangita, kararagput ng egan na. Nagserbiyak iti Apo, pinakawan at basuko, pinalbaliwan at yagko, ket permiti ragsaku. Intuloy ko ti eskwela, dananang kentatang nakaragagsak, agyam-yaman dati Apo, ingganat naturpus ko. Gagayem ko nga agis eskwela, awan may teti barbar kada, segunti na padasak, kitda kayut balbalakada. Gagayem ko nga agis eskwela, awan may teti barbar kada, segunti na padasak, kitda kayut balbalakada. Gagayem ko nga agis eskwela, awan may teti
Gunti na pada sakit da kayut balbalakada. Di kayaten nga agsubli ti dati tirwangan na isira kun pay idi irugi kun makipagnaken ni Kristo tumaray nga makilumbat pagka Kristiyano. Pabilgen na kan kanayo tumardarang kasla apoy kakanayo agayos ka kanyak nga kasla dano tapno matulungan dagi jay agrigriga amin nga kasip ngetan masilawan adu ti bantay nga kalkalay ate karayan nga nauneg lang languye ti Diablo isut kaputa adani Jesus isut kadwa nga isulaeng iti pagsanggira ket agbal baligiya kadaragsa ket dagiti angheles mo agpalakpak tatinagan mo Jesus maitan-o pabilgen nakakan kanayo tumardarang kasla apoy nga kanayo agayos ka kanyak nga kasladanon tapno matulungan dagi jay agrigriga ket amin nga kasip ngetan masilawan ket amin nga kasip ngetan masilawan. Panagmaymaysa adayo ang lugar na kadano na
Jak man maawatan tuyrik na luluwak agarubos jak amuti papana sa tino ti ayan ko Diyos ko tulungan na nasip ngeta dalan ko umay mukat silawan tapno jak maiyaw-awan o apo agyaman na pudno launay itirigat man wenno nam ay ada ka nga mang tartarabay o apo denggem dagiti araraw ko dinak baybayan nga anak mo iadayunak sulisog iti biyak ko o apo agyaman na mang tartarabay o apo pakawanan na kadagiti nakurangan agyaman na ko apo iti ayat mo nga di agsarday agyaman na ako apo iti ayat mo nga di agsarday Nagkasaysaya at katidag ko Tingal daw aldaw magnet na iayat mo Dumawag ka at dalata iten mo Oh, awanin Ikaskin ka Jesu Cristo Nagkasaysaya at katidag ko Nasaya at tibiyag Babuken ka Ama Sikat kalikag ka Tunigaken at nanayulata Nasaya at tibiyag Babuken ka Ama Sikat kalikag ka
bigat ken aga na yung lata. Oh Diyos, nagkasaysaya ka. Yeah, yeah. Oh, naldaw-aldaw, bakit nag-iayat mo? Nudumawata at dalata it-iten mo. Oh, awanin, tikasin ka, Jesu Cristo, nagasaysaya at katibiyag ko. Nasaya at tibiyag ko, mapuken ka, Ama. Sikat kalikag ka, tumigat ken aga na yung lata. Nasaya at tibiyag ko, mapuken ka, Ama. Sikat kalikag ka, tumigat ken aga na yung lata. Oh Diyos, nagkasaysaya ka. Awan, kaaring mo tibiyag ko, sikat ragsak ti puso, sikalaeng Jesus. Awan, kaaring mo tibiyag ko, sikat ragsak ti puso, sikalaeng Jesus. Awan, kaaring mo tibiyag mo, sikat ragsak ti puso, sikalaeng Jesus. Awan, kaaring mo tibiyag mo, sikat ragsak ti puso, sikalaeng Jesus. Nasaya at tibiyag ko, kapuken ka, Ama. Sikat kalikag ika, tun bigat ken aga na yung lata. Nasaya at tibiyag ko, kapuken ka, Ama. Sikat kalikag ika, tun bigat ken aga na yung lata. Oh Diyos, nagkasaysaya ka. Oh Diyos, nagkasaysaya ka. Oh Diyos, nagkasaysaya ka. Oh, yeah, yeah. Ooh, oh, oh, oh. Numakariinga iti agsapa, itagay ko ti imagtapno agyaman ken ka. Ragsaku ket nagpay tuma, panang tarabay mo kanyak awan pating ka. Agyaman na ko Diyos, agyaman na. Iyawat ko ken ka, daytoy abyan. Nudumping the well, ken nagmaymay sa sikalaing mo Diyos, di pagkamangang agyaman na Jesus, agyaman na. Ti
ayatal na nga impaay mo kanya. Tilagsid nga ito, anak ko ranga, inawat nag Jesus, ket siya inayat na. Ragsak ken litay yawan may supati, panakapaay aglablabes, abalay ki piksaken, panagkapsut pagi. Amin dagitoy o Diyos, agyamanak Jesus, agyamanak. Ti ayatal na nga impaay mo kanya, tilagsid nga ito, anak ko ranga, nawat nag Jesus, ket siya inayat na. Anak ko Diyos, agyamanak, iyawat ko ken ka, daytoy apyan. Nudumting dawel, ken nagmaymay sa si kalaing o Diyos, ti pagkamangag, agyamanak Jesus, agyamanak. Ti ayatal na nga impaay mo kanya, tilagsid nga ito, anak ko ranga, nawat nag Jesus, ket siya inayat na. Amin dagitoy o Diyos, agyamanak, uray pa Jesus, managbasulang. Amin dagitoy nga impaay mo kanya, o Diyos, o Diyos, o Diyos, agyamanak. Basita pira ken balito ngem jai syudan dagiti nasungkot ada palasyo abalito tira
sugat ket kas batuti pagidaan kaditoy awan masnup abalay ko palasyuk bali tugjay ngatu Gloria tangana eta yen matutulunga iti palasyo yen kuruda tirabaw titurun at palasyo ijay dagana aldaw naglabas jak magawidan sana ay tuiriknak taanyan na kinadakes tinagdaldalanak nagsagagaa tiyaduarigat napukaw kuide tinalak ngagbiag nung natalget tiyapo resok nangi kamangak tuhay biyak ita kantaak kanta tiragsak tamanikod singet nagunukot lawag apuag serbiyak ken nagtuluyak aging nga alaem tuwing pabulod mo abiyag idaydayaw ka o manamarswa tati ayat mo nagpaiduma di kinamatalik mo awaning gana tasikat sanggir liw-liwat mo'y karanwa no dumoko di problema taaddakat sibay ko iti amin na pagteng ipan nakasuot di nakpinaybayan uray a pagkalito tasika o Jesus ko
gagay ko awanen sa bahay nga araraw to'y puso no dilan ti panang tupos ti dalan ko o Diyos. Itaag kang taak kanta tiragsak tamanipod singit nagunod lawag apuag serbiyak ken nagtuluyak aging nga alaem tuwing pabulod mo abiyag idaydayaw ka o amang namaraswa ti ayat mo nagpaiduma di kinamatalik mo awan ninggana tasikat sanggir liw-liwat mo'y kararwa no dumoto di problema taadda kat sibay ko iti amin na pagteng idaydayaw ka o mga maraswa tapi ayat mo nagpaiduma di kinamatalik mo awan ninggana tasikat sanggir liw-liwat mo'y kararwa no sibay ko iti amin na pagteng bibiyag taadda kat sibay ko iti amin na pagteng kaaput kang atuan a maestro sikat ayan tinabiyag nga susuro uray lubo ket agpateng ganto daytoy sa din tupulos nga agbalso umasidega ken ka Apo Jesus ken ka adda tinamnaman sikat ti Dios ken Apo biag ken manugot ko sikalaeng Kristo ti dalan ken pugno
Daytoy lubong napot kinakilo, panangalilaw ken pananglilimo. E magyamanak at saong apo, isut bigsak ken ayan titawget ko. Umasideg ken ka, Apo Jesus, ken kada tinamnama. Sikat ni Dios ken Apo, biag ken manupot ko. Sikalaeng Kristo, ti dalan ken putlo. Sika Apo, kangatuan a maestro, sikat ayan tinabiyag nga suso. Uray lobo ket agpatengan to, daytoy saok dito pulos nga agpangso. Umasideg ken ka, Apo Jesus, ken kada tinamnama. Sikat ti Dios ken Apo, biag ken manupot ko. Sikalaeng Kristo, ti dalan ket putlo. Daytoy lubong napot kinakilo, panangalilaw ken pananglilimo. Ngem magyamanak at saong apo, isut bigsak ken ayan titawget ko. Umasideg ken ka, Apo Jesus, ken kada tinamnama. Sikat ti Dios ken Apo, biag ken manupot ko. Sikalaeng Kristo, ti dalan ken putlo. Umasideg ken ka, Apo Jesus, ken kada tinamnama. Sikat ti Dios ken Apo, biag ken manupot ko. Sikalaeng Kristo, ti dalan ken putlo. Umasideg ken ka, Apo Jesus, ken kada tinamnama. Sikat ti Dios ken Apo, biag ken manupot ko. Sikalaeng Kristo, ti dalan ken putlo. Sikalaeng
Kristo ti dalan ken pudno. Sikalaeng Kristo ti dalan ken pudno. Nabayag asap sa pulek, dalan nga pagnaan, agturong iti gana, lugar nga pag-inanaan. Kaya rigak iti tumatayab, as may sang agila, agtaytayab iti tangatang, ket ibandok lasan pun nga kabailan. Diyos ko, idalan na kadi. Diyos ko, kaasyan na kuma. Diyos ko, iden katitigsa. Tayag nga umayken ka, akas agila. Di pa nagbiag dito'y ado tirigat na nadawel ti panawen, aglabas awan sarday, tarigagay ko makagteng, nasantuan nga pagaryan, tamok nga ditalaeng, ayan ti pudnong nga inana. Idalan na kadi. Diyos ko, kaasyan na kuma. Diyos ko, itden katipigsa, agtayag nga umayken ka, akas agila.
Amin tôi biar iawatku kita iman pemati ke ayah nuti daluyon ketponiksa dia kadanan ditadinam amasikati ari kenjus mayak kengka udno aju nuti daluyon ketponiksa dia kadanan ditadinam amasikati ari kenjus mayak kengka udno aju Amin tôi biar iawatku dita iman pemati ke ayah nuti daluyon ketponiksa dia kadana ditadinam amasikati ari kenjus mayak kengka udno aju nuti daluyon ketponiksa dia kadana ditadinam amasikati ari kenjus mayak kengka udno ajus mayak kengka udno aju